Hey guys, uba uyazazi ubuze ezazimenxe zi-superstitious kubona ababhobhoyi banenkolelo too much, hayi skiphe le video mtshana kwangoku kuse-early sakubamba kwelandelayo. Into engazoyenza nokuphendula ezanto zenu kwezi comments, angilithena wayolela. Niyathanda kaloku nina u-actor ngathi ukufa yo-part of life, kodwa every weekend uyawufika umuntu eyiyekelele ubuso kule mingcwabo efolele iplate enebeetroot, i-caption was-supporting a friend. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ndikhe ndiva abantu bekhala into yoba I wish you a long life, but mna guys andibawela ukhula futhi ndikhokhobe. Ndide ndifika kweza age zoba luxanduva nakwifemeli, mane ndisiwa ngapha nangapha because kaloku ndingumthwalo nasebantwaneni. And nocisha kwam mna ndifuna noba bekusenziwa imingcwabo emikhulu bekugcwele amagqwirhakazi phaa exoka noxoka, you are such a good guy. Afutheke fona usuxoka ngam, ndiyazazi noba ndisisimenxe somntu. Aba bantu bayi-5-6 bayaziyo xa ibirthday yam ngase kugcwale bona phaa endlini ngaloo mini bavuke besiva kuthiwa hayi Jani lele ayavuka. Noba kunokwenziwa nezo memorial service mos mna nditshiswe nje on a random Tuesday ndibe ndisokolisa abantwana babantu abafonini ngobhazabhaza webhokisi ene-extra leg room. But ke wethu guys usemhlabeni apha mani, yho asisangohlala forever apha fonini, enza le uzoyenza udedela abanye.